Ассаламу алайкум. Сан цӀе Аслан Арцуев ю, со правозащитник ву, Германехь, Гамбургехь Ӏаш ву со. Тахана вайна бекар бетта дуьххьара де ду, 2024-гӀа шо, март, 1 марта 23-го года. Сан цхьа хаам бан гӀертара со. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь ваьлла чохь цхьа харц дерг суна кхуллуша, цхьа аьшпаш буьйцуша, цхьа накъост ву, Зандакира Мухьаммад Цуцуев бохуш, Мовсар олу цунах. Цу Мухьаммад Цуцуева соьца 18-гӀачу шарахь, 18-гӀачу шарахь, 13-гӀачу маехь, зӀене а ваьлла, сан телефон, сан зӀе елларг, сан номер елларг, цуьнга Берлинера Ӏумар ву, Закаевн представитель хилла волу Ӏумар Исмаилов. Аццаг соьца связи а ваьлла, Мухьаммад Цуцуев соьца связи а ваьлла, цо соьга, шега кхо саг ве аьлла къамел дира. Цу къамелехь цо яьккхина йолу кхо цӀе, Джафар бохуш волу Иорданера цхьа нохчийн кӀант а ву, Минкаил Мализаев бохуш волу цхьа кӀант ву, и Мансур Старый, Имран Алиев олура цунах, Мансур Старый ник йолуш цхьа блогер, вийна волу, Бельгера вахархо хилла волу, Францехь вийна волу, гӀазкхаша вийтина волу, и Имран Алиев ву. Цул тӀаьхьа кхо сан цӀе яьккхира, со а ву цу юкъе аьлла. Но и цу кхо и соьга хьааьлларг шена цунах 5000 евро ахча далара и цо тӀаьхьа дийцина ду соьга. Ну, дуьххьара соьца зӀене ваьлча, со цӀе йоккхуш, со вуьйцуш вац кхо. Юха цул тӀаьхьа уже ас Ӏедале а даьлла, уже дӀахиъначул тӀаьхьа, окху Мовсар Мухьаммад Цуцуевс сан дай, сан нений адрес, со хьа ма веанехь, цу адресца Ӏаш вара, уьш болчохь, тхан да-нана долчохь. ТӀаккха и адрес, скриншот, сурт дац, и хьакхоьссира суна. И адрес шена делларш Дугузаевн юххера и цхьа ши доттагӀа кхуьнца вовшах кхетта хилла волу тӀаьхьо ду иза, хӀинца хьалхе ваьлла дуьйцу ас и. Шамили, Мухьаммади, яри теша Дугузаевн, Тимур Дугузаевн накъостий. Елла номерш ю. Цаьрца вовшах кхетта, цара делла адрес ду уьш. Уьш сан да-нана долчохь, сан вешин накъостий юххе лелла цхьа нах бу уьш, царна хаьара и адрес, цара иштта дӀаеллари. ХӀинца ас по порядку дӀадуьйцу шуна шадерг. ХӀара соьца связи а ваьлла, кхо соьга къамел динчул тӀаьхьа, кхо соьга, хӀара дӀагойту ас, кхо соьга запись еш, иштта ас элира кхуьнга, запись ян еза ахь, хьайга деш долу къамелаш, цхьа нах связи а буьллуш, шена цхьа хӀума предлагать деш ву, ша тӀехкхиа гӀерта иза важа. ХӀинца-хӀинца кхуьнца связи, зӀене а бойла, и хӀума кхуьнга цхьацца дийца доладелла хан бен яцара. Дуьххьара долалуш бен хан яцара. ТӀаккха запись еш хӀара программа а гойту ас цунна, хӀара call recorder олуш хӀара запись хӀара ю, тӀаккха цо соьгара цхьа сурт а кхуссу. Оцу накъостий. ХӀара сурт кху тӀехь гуш дац, иза шуна пока ган уьш дац. ТӀаккха айса кхуьнга дина долу къамел а, иза дуьххьара жим-жимца бен ца гойту ас, хӀунда аьлча дукха-дукха тӀехь дийцар, годами, цхьана шарахь, шина шарахь, тхайшинна общенеш хилла хӀума ду хӀара. Цундела шадерг ладоьгӀа вер а вац, ну, ас жим-жима дуьйцур ду шуна. Дуьххьара тхойшинна окху чохь, WhatsApp чохь хилла йолу переписка, къамел ладугӀуьйту ас. Аса беш хьаэцна чу кхаьчча со. ХӀара ву, хӀара вуй те, вац те. Хьал дийцинарг, телефон тухуьйтинчаьрга информаци елларг, и дукха са тӀаьхьа даьш дерг доцалаш. Эга телефон тӀехьа хӀокхахь шайн накъостий дуьйхна бу, хӀокхахь шайн накъостий. Элира мо, но хӀокхахь суна нах тӀебогӀург бу бакъ доцу аьлча, хигир даьлча связер дер ду аьлла. Иштта вариант яра. Суна цаьрца связана ду дац хӀинца, цӀа ала ца хаьа. ХӀокхара нагахь хӀорхорца связана далахь цара мультифон дийра, хӀокхара хьатоьхна хила еза соьга иза. Иштта хуьлу. Мультифон лелаш ма ю да. Мовсар, ас хӀун дийр дарий хьан меттахь, со сразу Ӏедале а ваьлла, Ӏедале хаам бийр бара ас и хӀума. ХӀунда аьлча ахь отказаться ма диннехь, хӀара иштта наёмный убийца ву хӀара, хӀара ду, важа ду аьлла, ахь дуьйцурш дӀа а яздина. Ахь олург, я хӀума хьовзадина проблема мегар долуш хӀума ду, хьо расследование ян волавелча, Ӏедал юкъа а доцуш, айхьа леладан волуш, Ӏедал юкъа а доцуш, айхьа леладан волуш, доккха инзаристра, доккха хӀума ду хӀара. Цундела цунах хӀума проблема хир йоцучу агӀо. Ас, например, полностью Ӏедална тӀе а вахана, соьга хӀорш нах дӀабай боху, суна прослушка е, хӀара е, суна тӀехь наблюдение е, ас давайте сотрудничать до аьлла, суна олу, хӀунда аьлча сан цхьа родственникаш бу цара хьийзийр болуш. Аша суна, короче, цу тӀехь гӀо дахь, я готов, короче, аьлчахьана, поспособствовать. Иштта ца аьлча, проблемаш хила мегаш ю кхунна хьуна цунах, цигара хилла, я акхаьгара хилла. Арслан, хьожур ву со, Нюса, вот-вот бохуш, больнице воккхуш, вообще. ХӀара пауза таӀийна, со уьш юкъа елара, юха ца язъя, сразу. Хьовсалаш. ХӀара къамел ду, ваден. Настроиться дичане. Вот хӀинца арзе пислатю. Арслан, Дала мукъ лахь, хьожур ву со, только сан положение муха аьлча, хӀара хӀусамнана ю сан, вот-вот бохуш, больнице гӀуллакх долуш, в общем-то, сан доьзалхо гучувала везаш. Цунах цхьаллиг цхьа хӀума ларор вац со. Иштта хӀума дукха дуьйгӀна. Иза чекхдалийтина и гӀуллакх. Тахана кхана вогӀуш лаьтта иза. ТӀаккха хьожур ву Дала мукъ лахь. ХӀара, масала, хӀара иза ша йолу запись ю шуна. Тхойшинна хуьлу долу хӀинца шуна ас ладогӀийтина долу къамел, 14 мая хилла ду 2018 года. Дуьххьара ас кхуьнга дина къамел Ӏедале дӀаала деза аьлла, хаам беза, бан беза аьлла ду, кхо шен семейный цхьацца хӀумаш ду, иш къаста ма диннехьа, ша дийр ду ша боху цо. Цул тӀаьхьа кхин а дукхаза олу цо иза. Но ша ас цхьа нахала ваьккхиний хӀара, шена цхьа Ӏедалигара моттоьхний бохуш цо хӀинца эшпаш буьттаделла, хӀара хаийта хезча со кхин а дальше ладугӀу вай. Оха запись тӀехьа ладогӀалаш. Яла, хьажа, дӀахьажош шайна. И вайн раз хаьхкина къасипел. Аслан. Там четвёртый. После 11-го. Мегар ду, ва, долуш дерг ала, проблема яц. Ас вайга ма-аллара, хӀокхахьа Ӏедале цхьа а хӀума ала лаьаш вац со. ТӀаккха ала дезарг хир ду, делахь сайн юьхь гайта а ца лаьа суна. ТӀаккха со дуккха хӀуманна тӀаьхьакхиъна, Аслан, и бух мича бу хиъна суна. Телефон номер хӀинца дӀаяхьийтина, ас дӀаяхьийтина бохург ду, дӀасахаийтина ас сайн керла номер. Эс тӀехь хӀинца WhatsApp йийр ю ас жимма хан яьлча. ТӀаккха иштта хӀума ду, тӀаккха угрозаш, хӀинца угрозаш йоцуш санна хуьлу кхин иштта, цхьацца юьртарчара эр ду-кх дуьхьал, иштта и зандакъо ву бохуш хабар дуьйцуш дуьхьал ву иза. ТӀаккха цуьнга ма дийцийта боху догӀу, зандакъо ву бохуш верг вуй ша. Зандакъо цӀераш йохуш ма дийцийта боху. Доцца аьлча, вуьшта дийцар новкъа ду и царна. Иштта хӀума ду, хӀокхахь ас вайга ма-аллара, абсолютно Ӏедална тӀе ваха вообще лаьаш вац со, я гӀур вац со, Аслан. Я лаьцна дӀавигахь тӀаккха цхьа агӀо бан беза, тӀаккха те хьуна. ХӀора стага шена цхьа некъ лохку, доцца аьлча. Иштта хӀума ду, ну, после 11-го мегар ду иза. Бадалш тӀе поезде вахьа вогӀуш, вукхахь волавелла лелаш ду, но марха баттахь вообще хьал дац, лер вазло дац. Цхьа хӀокху хенахь аьлча, сан дуьхьал веанча, я вахьа ваха мегар ду, хьо мичахь, хьо Гамбургехь гӀур вуй? Окху сага ша Германехь шена яла ца лаьа боху цо и, шен зуда положение ю боху цо, юха цул тӀаьхьа цхьа немцо Ӏедал шеца дика ца хилар боху кхо хӀара сага, дозанах нах сехьа бохуш такси болх бина вара, незаконно нах сехьа бохуш. ТӀаккха цу тӀехула уголовное дело а дина, штраф тоьхна, иштта цхьа проблемаш яра-кх цуьнан. И дара цо соьга бохург, шен Германехь дала ца лаьа, ша заявление дала ца лаьа, ша Бельги дегӀан ма ваьллинехь дийр ду ша аьлла. Юха цул тӀаьхьа, нана цомгуш ю я нана сен яккха еза, иштта дукха хӀума дуьйцура кхо соьга. Окху сага чӀогӀа хьийза дура хӀума, боккъала а, ша аьлла деш тӀехь чекхваьлла вацара соьца, цкъа а цхьана хӀуманна тӀехь дац, иштта хьийза деш, аьшпаш буьйцу. ТӀаккха и гӀуллакх дукха дезий доккхий долу дели, наха кхо саг ве аьлла, угроза йолу дели, цу хенахь сайх лаьцна суна хууш дац. Но окху сагца берица санна, иштта кхето гӀерташ, объяснить дан гӀерташ, иштта сайн ма хуьлу собар, Деле собар доьхуш, иштта ваьлла ву со. Микаил Мализаев бохуш верг, цу юкъахь списка юкъахь ве аьлла хилла волу, цунна Ӏедал хууш ду и массарна, Ӏедална хууш ду и. ГӀаьскхий, российский журналисташ бу бохуш болу нах а, нохчийн мотт буьйцуш волу цхьа шиъ, Берлинера. И шиъ чу а иккхина, интервью оьцу аьлла чу вогӀу аьлла, цунах лата а летта, цунна иштта ницкъ бинера. Цул хьалха Микаилна цхьа заявленеш делла, зудий, бераший цӀа хьажийнера, Микаилна шена террорист ву аьлла, цхьа статья кечъеш бара кхо, цхьацца дийцина долу хабарш нохчийн маттахь, иштта нийса переводчик ца йина, иштта доцу хӀуманах даза а дина, иштта цунах цхьа террорист ву кхуьнан, мажа а ю кхо, иншааллахӀ, олу, тӀаккха всё, хӀара террорист ван веза кхунна аьлла. Иштта цхьа хӀума дара цигахь хӀоттаделларг. ТӀаккха соьга Микаил шена элла, уьш тӀе а кхетта, уьш леттачул тӀаьхьа соьга телефон тоьхара, уьш летташ бохкуш тоьхара цо соьга. Микаил со волчара 400 километр Ӏаш вара. Шех уьш летташ бу, важа хӀара ду, важа ду аьлла. Юха аса сайн накъосташка телефон тоьхна, соьгахь цхьана машен яцара. Ас телефон тоьхна, 100 сов километр дийа Ӏаш волу сайн ши накъост хьа а кхайкхина, тхо кхоъ а Микаил волчу охьавахча, Микаил больницехь вара. Цул тӀаьхьа Микаилан гӀуллакх леладеш, цунна накъосталла деш лелла ву со. ТӀаккха Микаил и терроризма а дӀадаккхийтара оха, цунна и статья хилар дац, юха позитив яккхийтара Микаил. На законных основаниях хӀинца Германехь Ӏен бакъо йолуш вехаш ву Микаил кхузахь. ТӀаккха иза тӀехбе ца хилар. Цу хенахь, дуьххьара и хиланчаш хиллачу хенахь, и хӀума аса Экихард ма-ассиг элара, Закаев цу хенахь суна, Закаевс дуьйцург дош хетара, Закаев дуьйцуш дерг бакъ хетара суна, ма вара суна, вовзаш вацара Закаев. ТӀаккха Закаевн ша болу доттагӀий, друзьяш, и Ӏумар Исмаилов, Берлине нага, кхин верг, кхин верг, иштта цаьрца царна гӀо деш, цхьана митингаш еш, цхьа дохкуш дара тхо. Аса Экихард ма-ас бохуш ву, цхьа консул ву, цхьа представитель, цхьа ву кхин Закаевн ву бохуш, цхьа нохчашна гӀо дина, дукха гӀо дина саг ву, Экихард ма-ас бохуш ву, Берлине Ӏаш ву. Цу Экихардига элара ас, сан цӀе ала йиш яц, окху Мовсаре, окху Мухьаммаде цӀе. Цуцуеве. Но иштта Микаил а вен везаш ву, вен аьлла ду. Цундела цунна позитив йоху, и саг ларван везаш ву, иза кӀелхьарваккха везаш ву вай аьлла. ТӀаккха цо элира-кх, хьан ван йиш юй хьан Берлине? Со Микаил и волчу офисе Берлине вахара. И волчохь оха юха и шадерг дӀадийцара, цу хенахь Экихардца Ӏедал кхайкхара цига. Тхоьга кхин хӀума ца олуш. Ӏедал хьа а деана, тхоьга элара, иштта бакъ дуй и? Иштта нах бай аьлла, хьайгахь информаци ю боху аьлла. Бакъ ду, элара ас. ТӀаккха тхоьца дӀа а веана, полице хьан дуьйцур дарий аьлла. Дуьйцур дара, цӀе йоккхур яцара ас, дӀа а веана, дӀадуьйцур ду ас аьлла. ДӀа а вахана, аса шадерг а дӀадийцара цаьрга. ДӀа а дийцина, иза цу 18-чу шарахь ду-кх иза, июнь баттахь. Иштта ду-кх, бӀаьста ду-кх иза, 18-чу шарахь. Ас дӀадийцира шадерг а, тӀаккха цӀе, телефон номер хьаала элира соьга. Ас боху, сан пока ала йиш яц, хӀунда яц ала йиш. Оцу саге ас дош делла, со адвокат ву, со адвокат болх бина ву, тӀаккха адвокатский этикано соьга ца магадо дӀадийца. Айса делла долу даш тӀехь со чекхвала веза, сан ца ала бакъо ю сан, элира, по закону сан яар бакъо ца ала. Но ас цхьа хӀума олу шуьга аьлла, окхуьнан тхайца хилла йолу WhatsApp переписка тӀехь, иштта окху телефон тӀехь сан хӀара йолуш ю шуна, цхьа а проблема яц шуна, и гойтур долуш а ду шуна, и саг ша дуьйцур долуш а ву шуна, кху Германехь дийца цунна ца лаьа, хӀунда аьлча кхузара Ӏедалах ца теша иза, там нана, ну, цу сага мел дийцинарг и цаьрга дӀаэлира-кх ас. Цундела жима собар де, но факт есть факт. Оцу сага соьга хьааьлла а ду шуна, ас цхьа хӀума придумать дина, цхьа дош ас сайгара тӀетоьхна дац шуна кхуза. Мегар ду аьлла, иштта дӀа къамелаш дина, тхо дӀасакъаьстара. Тхо дӀасакъаьстара. Со хьан цигара хьан вогӀуш хенахь, соьга суна перевод еш хилла волу переводчик связи ваьлла, соьга хӀара къамел дира оцу переводчико. Ладогӏалаш. Переводчик с полиции. Да, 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 да. Да? Вспомнили, да? Вот, вы сейчас куда-то едете или вы ещё в Берлине? Потому что полицейские мне позвонили. Дел, собар дел, хазит, уз юхи юллас. Полицейские мне позвонили. У них ещё целый ряд вопросов возник. Я уже в автобусе еду. Я уже подъезжаю к Гамбургу. А, уже подъезжаете, потому что это у них первый вопрос, может, вы ещё в Берлине. Они хотели бы вас завтра пригласить на дополнительный ещё допрос или опрос. И где вы будете находиться вот сейчас в эту неделю? В Гамбурге? В Гамбурге. Куда-то уезжать? В Гамбурге. Только в Гамбурге, да? То есть планов нет куда-то уезжать, нет? Ну да, планов нет. Окей, хорошо. Потом второй вопрос, который у них есть. Помните, вы нам показывали этот, на WhatsApp, эту видеозапись, которую вы сделали, разговор ваш. И там же либо это видео, либо фотографию этого человека, с которым вы там разговаривали. Ага. Они хотели бы от вас получить, полицейские. Либо сделайте скриншот или сфотографируйте вот свой смартфон, с другого смартфона и пришлите им по имейлу вот фотографию этого человека, с которым мы там разговаривали. Ну, к сожалению, пока я этого не могу сделать, потому что у меня есть адвокатская этика, я вам говорил. Хорошо. Я просто подтверждение своим словам, что я не просто голословно утверждаю, Да. то мне, хорошо, такую информацию дал. Я для этого показал. Но пока, чтобы мне больше поверили сотрудники полиции. Да. Но пока я не могу просто, Хорошо, я им связан по рукам и ногам обещанием, данное как адвокатом человека. Да, да. Но Понял, это всё. Обязательно я с ним поговорю и обязательно буду настаивать на том, и обязательно передайте полиции, чтобы он как можно быстрее решил свои проблемы и обратился в полицию Да, окей. с этим заявлением. Понял, хорошо. Тем не менее, я вам всё равно сейчас по СМС-ке вышлю вот ихние данные, там вот это, имя. Алло, вы ещё там? Меня алло. Да, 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 я вас слышу, да, я вас слышу. Да, от этого Кристиана, который вчера был в очках, который водитель был, да, который сидел за рулём. Да. Его имейл вот в полиции и вот от, вот здесь. Хорошо. Алло. Возникает. Рассказывали про Абдурахманова и про Мансура Старого, да? Да, да. Алло. Они хотели бы с ними связаться. То есть, может, у вас адреса есть? Ну, у меня есть номер телефона. Я поговорю с ним и вам обязательно дам. Хорошо, окей. То есть и от Мансура, и от Нет, Тумсо. Мансура контактов у меня нету, но я постараюсь найти контакты. Хорошо. Окей, вот такие вопросы. Так что вы сейчас уже в Гамбурге, и вы будете находиться в Гамбурге. Хорошо. Я ещё пока ещё не в Гамбурге, я только по дороге, я еду. На дороге, да-да. Да. И вы там будете находиться. Я буду находиться там, да. И если я буду нужен, я постараюсь приехать в Берлин. Просто это не очень удобно и финансово мне чуть-чуть затруднительно. Но я готов буду, конечно, приехать. Хорошо, я им скажу, возможно, они вас пригласят в начале следующей недели. Да, или ещё на этой неделе. Я им скажу, что вы будете готовы. Тогда в финансовом плане они должны вас поддерживать. Они же хотят информацию от вас получить. Ну, это да, ну, я тоже хочу помочь правоохранительным органам. Хорошо, спасибо большое. Я это всё сейчас доложу этому Христиану. Он попросил меня, чтобы я ему перезвонил. Окей. А потом по СМС, не удивляйтесь, будут два адреса, вот имейл адреса, Христиан и ЛКА 54. Спасибо большое. И напишите, пожалуйста, ваше имя и фамилию, чтобы я вот, это же ваш телефон. Напишу. Штефан, да, это мой служебный телефон, как бы, да. Ага. Штефан, я вам напишу. Окей, хорошо. Чтобы я сохранил. Хорошо, окей. Всё, хорошо, спасибо. Без проблем. Давай, спасибо вам большое. До свидания. Переводчик в полиции. Да, да. Оха тӀехь деш долу къамел ас цу чохь волуш хенахь иштта хьала а яьккхина телефонна, оха тӀехь сан цуьнца, сайца связи ваьлла, ас, Мовсар сайца къамел деш, йина запись ю. Ша долу къамеле йина запись ю. Аса видео иштта хьалалатина, хӀара ву шуна, ас къамел деш гой шуна, аьлла. Кхуьнан иштта жима сурт тӀехь гуш ву хӀара, иштта къамел деш, WhatsApp чу волу къамел деш, хьуна жима хӀутту-кх, со иштта воккха ву хӀара, иштта жима ву цу тӀехь. ДӀагайтина, тхан къамел дуна аьлла, иштта дӀагайтина, иштта сай подтвердить деш, айса дуьйцург бакъ дуй аьлла. ХӀунда аьлча кху сага соьга ша дуьйцур ду хьуна, цхьа а шеко яц хьуна бохуша, бӀе маситтаза аьлла ду. ХӀинца дальше кхин ладугӀуьйту ас шуьга. Окху тӀехь а кхо соьга дукхаза ша дӀадийр ду, Бельги дегӀа валийта ша, Бельги дегӀа валийта ша. И ду кхо бохуш дерг ша, Бельги дегӀа валлалц аьлла. ХӀара Бельги дегӀа ваьллачул тӀаьхьа бен кхуьнга Ӏедало здрасте аьлла а дац. Цхьа хӀума кхул тӀехь хилла а дац. Ну, Бельги ша дегӀа ваьлча а ца дуьйцуш кхо, а со Ӏедало хьийзавора соьга, Ӏедало хьан оле ахь, мичахь ду и, хӀара ду, важа ду бохуш соьга хоьттура. Кху юкъахь хьийгӀа веш гӀазкхийн агент ву, Тумсо Абдурахманов бохуш волу, хьаваийтина волу. Иза окхо, иза а вара кхо дуьххьара хьайгӀийнарг. Цуьнан адрес хаа деза бахара кхо шена. Вий везаш вацара, цуьнан адрес хаа деза шена бахара. Иза хӀинца соьга хаьттича, хӀинца цу хенахь суна и агент ву вац ца хаьара, Абдурахманов. Но хьан хетарехь, иштта деш ду и спецслужбаш, хаа тӀехь кхуьу я ца кхуьу, цуьнан адрес а, мила ву, мичахь ву, нахана хаа ца хаьа хьожуш. Иштта хоьттуш хилла хир ду-кх цара адрес цуьнан, дац. ХӀунда аьлча вуйш ца хилча, кхинаш бай боху, окхуьнан адрес бен ца уьйш боху. Странный хӀума ду. Это делается для того, чтобы узнать, какая есть информация у населения. Цу сагах цуьнан адрес хаьа ца хаьа. ТӀаккха дальше дӀахозийта ас шуна. 18-чу ноября соьга хӀара Мансур связи ваьлла, кхечу номер тӀера связи ваьлла, кхо соьга хабар дира. Юха, ас ма-аллара, кхечу номер тӀера 10 ноября, 10-чу ноября 2019, 2019 шарахь. ЗӀене ваьлла хӀара шен кхин номер ю аьлла. Номер елла кхо соьга, юха 18-чу ноября хаам бина кхо ша ахча хьаэцна аьлла. Ахча хьаэцна, аьлла дац, сан цӀе а ю, тӀаьхьа аьлла кхо, со а цу юкъахь ву аьлла. Ас кхуьнга аьлларг цу хенахь, Мовсар, ахь иштта соьга санна хьийзаеш хӀара дийцахь, Ӏедал тешар дац суна. Цундела ма-дарра дӀаала деза хьуна. Акцент ян езача, акцент йийр ю, как юрист, как адвокат дика тоьхна ма ю яс соьга, тӀаккха ас хьо объяснить дийр ду, ахь ладоьгӀча аьлла. Цундела ахь акцент а еш, нийса гӀар чӀагӀдеш, цхьаьнца меттехь акцент ян еза, вукху меттехь кӀаддан деза, иштта дийца дезаш хӀума ду хӀара аьлла. Цу тӀехь сан адрес а хьакхоьссина хилча, иштта ма-дарра дӀаала, да, убить бахара хьоьга аьлча, дӀаваккха бахара. Ну, иштта дӀаваккха бахара, иштта дӀаала тӀаккха бохуш, иштта къамел дина оха шуна. ТӀаккха иза кхо ца олура, хьийзадора кхо, дукха хӀумаш хилийра. Оказывается, со волу дела, са цӀе цу юкъе йолу дела, кхо суна цхьа тешнабехк кечбеш хиллачух тера ду кхо. Юха уже Бельгехь ву хӀара, юха уже Ӏедална хиъна, Ӏедале даьлла, Ӏедале дӀааьлла кхо, тӀаккха кхуьнан цхьа семейный цхьа драма а хиллийра, цул тӀаьхьа дац, иза юха тӀаьхьа юьйцур ю ас. Короче говоря, окхо соьга и ахча гучудаларна, ша цаьргара хьаэцна долу ахча гучудаларна кхеравеллехь а, кхо соьга хьахоуьйту-кх и, ша ахча эцна хилла кху цаьргара. Хьан дац, вовшах а веттавеллара, ахча хьа а эцна кху цаьргара. Цундела лууш ца хилла кхунна уже цаьрца, уже шен копейка хӀума йоккхуш цаьрца волавелла хилла. ТӀаккха шен, видимо, реза хилла кхара и болх бан. ТӀаккха 5000 евро шена ахча делла боху сурта, и ахча дӀаделлачунна, цига юкъахь хиллачунна, иштта хоуьйту кхо, и ахча кхо хьалакхоьссина казино чу вахана, и аппараташ чу таӀийна, и хьан дӀадаккхийтина боху кхо, ас ладугӀуьйтуш ю иза. Аслан, аса номер вайта вега, со цӀа ваха гӀертачу хенахь, хьо номер тӀехь хьан ца язйира ахь, вукхунна тӀехь ву со связь, хӀара цхьа экстренный номер ю сан. Со цӀа ваха гӀертачу хенахь, дуьххьара цхьа а хӀума дола а далле, цхьа хьаха а валле, видеош а тасале, де вана а ду догӀана. Иштта и хӀума хьаха а далле, суна цара 5000 евро ахча делла, Аслан. И ахча суна чисто цӀа ван, иштта доьзал кхин кехаш гечдан, кхидӀа иштта хьан положение муха ю аьлла, ас тӀаккха, конечно, сан положение дика яц. Ахча хӀума иштта семья цӀа яийта, вана аьлла, сагӀина. Цхьа а хӀума. Ну, сан дерг хӀун ду хӀинца? ХӀара иштта делла дара суна аьлла, хьуна я кхечунна цхьа а доказать дан хӀума дац сан. Дуьйцу? ТӀаккха хьан соьх тешам бовр бу, Аслан. Ас и ахча хьа а эцна, ас хӀокху Ӏедале дӀааьлла хьуна. Ас и ахча действительно цхьа хӀума дан хьа эцча санна хуьлу. 5000 евро хьуна хьайна хаа деза бакъдерг, цхьанне цхьа хӀума дан хьа эцна ахча дац иза абсолютно. Суна чисто ду хьуна семьяна и цӀа яийта гӀо дан дуй, иштта сайн киг-мерза гӀуллакхана ахча делла. Ас хьа а эцна. Иза автомат чу а кхоьссина ас. Но, Аслан, дош дерг ду, церан вербовка хилла уже дӀайолаелла. ТӀаккха иза хьа эцна, тӀаккха, аьлла, тӀетаьӀна уьш. Иштта хӀума ду, Аслан. Ясно, ясно. Хьо-м генван хилла, Мовсар. Да, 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 просто так ахча лур ма дац. Хьан ма гӀайгӀа. Дика ду кхетта, дика ду и болх ца бина, дика ду со дийна витина. Я со витина. КаӀийнера ца, бакъдерг хьан алсам ял мегар. Тешам баьккхинчун алсам йолу. Хууш волчул а. Дала вукхучунна лардойла вай, Мовсар. Мегар ду, Ӏедална хууш хилчарна, Ӏедалга цхьацца долу хӀума дӀаала ца оьшу хьуна, дуй, лишний хӀумаш. Цхьацца долу хӀума нийса преподнести дан а деза хьуна, цхьа говза дуй, хӀума дийца деза цига. Иштта хӀума ду. Мегар ду, сохранить йо сан номер. Мегаш ду, Аслан, аса иза Ӏедалга ала дезаш дара, важный хӀума ду иза. Тахана ас айса и дӀа ца аьлча, царна цхьана агӀор, может, вукхара цхьана достаточно иштта хир дацара. Тахана со хьуна я кхечунна бохам бан нийят долуш оцу некъаца лаьцна цхьа хӀума дан гӀерташ хилча, я вайгара кхечуьнгара суна а эр дац, я дийр дац. Я со кхеравелла юхаваьлла вац, в общем, боху сан. Со кхеравелла бохург ду, и хӀума цхьа далур доцуш бохург санна, муха аьлла, иштта аьлча а нийса ца хуьлу-кх сан. ТӀаккха, да, со кхоьру нехан стаг вийна, я нехан стагана айса зулам дина, со веллачул тӀаьхьа а ду хьуна, сайн доьзална тӀехь юьсу цӀе, яккха, юха сайн доьзална беш болу бала, цхьа абсолютно со кхоьруш хӀума ду-кх доцца аьлча. Суна ца оьшу. Ас дӀа а хӀоьттина, ас шен хьала, ас цхьа а проблема яц, ас тӀом бийр бара, ас кхин а дийр дара. Ну, нахана, сайн стагана, сайн нохчо, сайн бусулба стагана никогда в жизни ас бохам бийр бац. Я беш хилча а, Дала мукъ лахь, и ца байта а хьожур ву, дӀахаийта а хьожур ву. И муха хилча а, хӀинца и тумсо вай стаг ву иза, сайга агӀора, сайна хуучу агӀора ца байта а хьожур ву. Иштта хӀума ду, в общем, Аслан, тахана ас тӀехь цхьа жего яц, просто чу дийца, и да, и халонца доккхуш, тӀаккха дӀакхуш, хьакхуш ду. Ас тахана хӀинца Ӏедалга дӀааьлла а ду, и делахь суна YouTube чохь даьржаш долу хӀума дуй, Аслан, суна хьо чохь блогер волу дела, хьайн вистхуьлуш кхин. Цунах дукха хӀуманах озало со вайга хӀума ала. ТӀаккха тахана суна гучу суртехь хьакъ оцу со са хьоьга дийцаш долу хабаррий, тӀаккха хьо и лардан гӀиртиний, эс тӀехь гучудели суна. ТӀаккха, в общем-то, иштта эс тӀехь. Окху тӀехь ша хьан боху, со лардан гӀиртина вуй, ша дерг хаьа шена боху, амма ша дуьйцур ду боху, ша дерг дийца реза ву ша боху, къа даржа дан йиш ву ша боху. Амма хӀинца кху долийнарг, ас шен тешнабехк бина, шен заявлени делла туда-сюда боху. ХӀара вара Цуциев Мухьаммада вовзийта. Цу хенахь, дӀагайта шуна, дӀагайта. Цу хенахь хӀара сага шен ӀиндагӀах кхоьруш ву. Цу хенахь хӀара кхо хӀинца-м мелла къамел лартӀахь ду, ас хазийтина запись тӀехь. Вуьшта массо а хӀуманах кхоьруш, ларлуш, ша дерг хьийзадеш вара кхара, массо а хӀуманна тӀехь хьийзадеш. ТӀаккха 5000 евро кхо иштта саг вийла ахча дац и боху кхо иза. Кхунна хууш хир ду, мел нах ву и саг. Амма юха кху тӀехь ша боху кхо, бераш, там, зуда а бераш цӀа дахийта, там, дӀа а, схьа а аьлла кечъеш дара аьлла. ХӀара дӀа цӀа ван гӀерташ хиллачух тера ду, ну, цаьрга дина къамел ду-кх цо, ша цӀа вогӀур ву, ахча деза, хӀо ша цӀа баххийта, тӀаккха ша болх а бина, дӀа цӀа ван гӀерташ хилла хир вара. Юха цхьа нагӀо дохко ваьллехь, я цхьа нагӀо аьтту ца баьллехь кхуьнан. Иштта хӀума хиллачух тера ду кхуьнан. Сан цӀе ца алара, кху ша дерг дийцара. Ас юха а боху, со хӀара бер санна хьоьсташ кхунах, хӀумца, масийттаза уже кхо нерв шайга кхача а йой, кхуьнан дов даьлла тхойшинна дац, уже а дуьйцург цхьаъ дош дац, а аьшпаш буьту, а хьийзадо бохуш. Уьш а запись йолуш ю, и телефонный разговорш чохь хилла. Цо ша хӀинца тхойшинна диалог хуьлуш хенахь, YouTube чохь, TikTok чохь, окхо отрицать ца дора тхойшинна, дойнаш дала ша дерг хилар. Иштта оцу сага хӀинца и хӀума долийна, и аьшпаш буьтуш ву. Иза хӀинца и муха хилла, сайн бехк цу тӀехь, сен тӀехь бу, сен тӀехь бац, довзийта, хӀара саг шуна вовзийта еш ю ас хӀара, хӀунда аьлча хӀара саг публично суна цӀе кхуллуш лелаш ву. ХӀара саге ас жоп доьхур ду, нохчийн Ӏедале доьхур ду, массо а агӀо доьхур ду. Ас хӀара хабарш дуьйцича, хӀара саг иштта дуьйлийтар вац, сайна и аьшпаш буьттича, да, доцург дуьйцича. Кхузахь вай къастадан дезачу агӀо къастийр ду вай, цӀа дахча нохчийн агӀо къастийр ду вай. Окху сага и шен шадерг дийцар, шадерг ас вега волавеллачу хенахь, ас ма-аллара, со Микаиле гӀуллакх эцна Берлине ваханера. Берлине вахча Ӏедало дӀакхайкхара, Ӏедалца къамел дина, тхо юха хьадогӀуш ас ладогӀийтара шуьга, ас переводчико сайга деш долу къамел иштта хьагойтур яцара аьлла. Ас иштта телефон хьала а ерзийна, хьовсал, хӀара переписка ю шуна WhatsApp тӀехь. Просто Ӏаш болу сайн дуьхьал следователь, переводчик. Шиъ следователь ву цигахь, переводчик ву. Хьовсал, хӀара запись ю шуна, хӀара къамел ду шуна тхан дина. Аьлла, хӀара телефон ю, ас хӀинца шуна ладогӀийтина йолу хӀара телефон ю. ТӀаккха кху тӀехь видеош ю тхойшинна дӀаязйина. Тхаьшшинна иштта видеозвонокка къамел деш, иза шадерг дӀаязйина ду сан. Видео шайга иштта дӀагайтина. Ну, ша дӀаяла йиш яц, ас дуьйцург бакъ ду шуна, окхо соьга. ХӀинца шуна а хезаре, ша эр а ду, цхьа шеко яц, ша Германера дӀаваьллачарна, ша эца дегӀа волуш ву, цхьана кӀирнах, шина кӀирнах бохуш, иштта цхьа хӀумаш, хӀора кӀирнах, хӀора баттахь олура кхо, цхьа кӀирнах, шина кӀирнах собар де, ша хӀинца догӀу, хӀинца догӀу. ТӀаккха со хӀетта-хӀетта а Микаиле гӀуллакх деш вара, суна бух безара, айса дина долу къамелан полицин хьалха дуй, Микаилан судехь а массанхьа дӀадийца дезаш дара иза. Микаил кӀелхьарваккха. ТӀаккха цу хенахь хӀара телефонна ас Ӏедална гайтинарг ю, а хӀара телефонна ас жима тӀаьхьа эцнера. Как раз ас Ӏедало со цига дӀакхайкхале эцнера ас хӀара телефон. Окху телефон тӀехь сан цхьа хӀума дацара, почти цхьа хӀума дацара. Цуьнан телефон номер йоцург кху чохь хӀума дацара. Ну, ша йолу телефонный номераш ас сиха кхиснийра, а важа ерг окху архив чохь хӀара сан банковский ячейки чохь Ӏуьллуш ю сан хӀара телефонаш дац, хӀара телефонаш, кхидолу хӀума шадерг. ХӀинца цигара хьаэцна, хӀинца юха ла а доьхуш, кху тӀехь юха а болх бан волавелла-кх со оцу накъосто. Со гӀаскхашна дуьхьал, ФСБ-н дуьхьал, вайна йина йолу геноцидах жоп деха болх беш ву со. ХӀара нах со иштта отвлекать а веш, иштта суга со сайн балха тӀера вогӀу веш, юккъуьйш ду кхо, суна хаьа кхо хӀун леладо. ХӀара шен по программе хьавогӀуш саг ву, хӀара ямарта саг ву, хӀара тешнабехке саг ву. ХӀара кхунах ларвала веза, кхо дуьйцург къаза къамел до кхо, дуйнаш бо кхо, шадерг до, ну, кхо дуьйцург чот йолуш къамел дац, цхьа бух болуш къамел дац, 5000 доллар кхунна предложить, евро кхунна предложить дийр дацара, хӀара мила ву хууш дацара, дац, хьаьнга-хьаьнга а вукхара ца до дела. Юха со шуна ма-хаззара, аса полицейскичо, аса переводчико соьга иштта хьаваьр хир дарий аьлча, хир ду аьлла, цара суна некъ оплатить бира, суна дуьхьал баьккхира уьш автовокзале. Со юха автобус тӀе хиъна кӀира даьлча. Со уже новкъахь волуш хьаетташ бу уьш соьга. Хьо Берлинехь валахь, юха тӀе вола аьлла, иза телефон дӀаяккха гӀерташ хиллачух тера ду-кх уьш, сразу хӀара телефон дӀаяккха гӀерташ бу уьш. Со юха цига вуьйцучу хенахь хӀара телефон оьций вуьйту. ХӀара телефон дӀаяккха гӀерташ бу, хӀара сан старый телефон, хӀара сан керла цу хенахь телефон. ХӀара дӀаэца бу. Со цига дӀавахча хенахь, мархий бутт бу цу хенахь, со Берлинехь нохчий, украинчий еш цхьа митинг яра, цу митинге гӀо вуьйш вара со. Со дӀа а вахана, 4 сахьтехь бен допрос ян бакъо яц, 4 сахьтехь допрос йира цара суна. Допрос а йина, дукха хӀума дийцира оха, гӀелвира цара со, бакъдерг аьлча, мархий бутт болуша, мела гӀелвелира-кх со цара дуьйцуш долу хӀуманна, и бдительность потерял олий цунах. ТӀаккха хаттар дира соьга полицейскичо. Аслан, цхьа хӀума ала, ас хӀинца оцу саго шен цӀера болу родственникашна иза важа угроза йича, цхьа ницкъ бича, вуьйр варий цо, бойур барий цо и нах, элира. ТӀаккха сайн кхин дагахь хӀума а доцуш цо сайга иштта хаттарна, ас кхин дагахь хӀума а доцуш, ас элира-кх, иштта цу цӀа долу хьолехь, например, хьан родственникаш баларе, ахьа а вуьйр вара, милла а, аьлла, иштта цхьа элира-кх ас, дац, что цӀернаш къизаллий, буьйгӀаллий ю аьлла гӀерташ ву со-м сайн дагахь. А цара бохург оццул угроза а йолуш кхо саг ву, вен везаш верг, Джафари, Мализаеви, Ӏимран Алиеви. Оццул угроза а йолуш долу хӀума шайн дита йиш яц, аьлла, цара кехат хьала а даьккхина суна, раз а кехат хьагайтина, постановление прокурора Берлина изъять у вас телефон аьлла. Ас шу бакъо яц, со адвокат ву, шу бакъо яц. ХӀан-хӀа, хьоьга адвокатский удостоверение дац, хьо адвокат вац, даже хьо адвокат валахь а, два и более лиц бай чӀогӀа тяжкий преступление ю, дукха нах бу бай кхерам болуш. Тхо хьоьгара хьа ца яккха, хьа ца эцча ца довла. Хьайна йиш ю, ас боху, со дӀаваха веза, соьгахь суна немцу мотт ца хаьа дика, суна метро ца йойзу кхузахь, со хьал цхьанна, за городом яра тхан цхьанна, цхьа митинг, Берлин йистехь. Цига дӀаваха а суна гена ду, хала ду суна, ца хаьа иза важа аьлча. ХӀан-хӀа. Оха дӀа а вуьгур ву, оха шадерг а дийр а ду, ну, телефон хьоьга дӀаяхьийта тхан йиш яц аьлла. Хьаяьккхира телефон. Сан цу тӀехьа и видеой, цхьа а хӀума яцара Мансуре, Мовсаре. Телефон номер йоцург, телефон номер йоцург, ша йолу номерш цхьана телефон тӀера, вукху телефон тӀера кхиссана дела. Кхин сан цхьа а данныйш яцара цу тӀехь. И телефон цара дӀа а эцна, царна куьг таӀийна, и телефон юха хьаоьцуш, адвокат, со Гамбурге хьа ма кхаьчча, со цара дӀа а вигина, митингехь охьаваьккхина, уьш дӀабахара, юха со сайн митингехь а лаьттина, хьан цӀа веара. ЦӀа ма веанехь, ас кхуза Гамбургехь сайн вайша волчу адвокатана тӀе а вахана, иштта сайга чӀогӀа харцо йина соьга, полицино иштта леца со, иштта телефон дӀаяьккхира цара соьгара, короче. Мегар церан бакъо яра хьуна прокуроре кехат гайта аьлла, ас дӀагайта, прокурор делла кехат а соьгахь дара. Де церан бакъо яра хьоьгара телефон дӀаяккха аьлла, но вай хьайоккхур ю хьайн са ма гатде аьлла. И телефон цо судица, ну, судица ца дира, цара кехат а яцийна, сан телефон суна хьаяийтара, почтица хӀара телефон суна почтица хьаяийтара. ХӀара хьаяийтча, соьгахь цара хьаяийтина, церан полицейский адрес а шадерг долуш упаковки чохь. Цхьа юха ца юхуш йолу упаковки чохь хьаяийтина, иза а долуш ду соьгахь. И дӀаяккхар хилар билгало, и адвокат хилар билгало дац, ца тешаш верг тӀе а вигина, цу адвокатига дагадеъчарна цунна иза дагадогӀур ду. Иштта и хӀума хилар. Цигара со ара а ваьлла, со хьа ма вогӀушехь, аса бакъдерг дийцича, цара соьга элира, хьайна йиш йолу номерш выписать е, и, короче говоря, хьайн телефон тӀехь уьш йолу номерш. Ас уьш выписать йира, ас цу тӀера выписать йинарг окхуьн номер ю, ХӀокху киллере. Тхайн вешин, ненин номер ю, Ахьмад Закаевн номер ю, иштта кхо-пхи номер сайн дагеанарг дуьххьара, хӀунда аьлча цара холчу хӀоттийнера, бакъдерг дийцича, оццул 4 сахьтехь къамел дина, юха тоьхна и телефон сайгара хьаяккхара, чӀогӀа новкъа деанера суна. Хьаала элира цара. Хьаала, тӀаккха дӀало хьуна телефон, дӀа ца олу, дӀаяккха. Со сайн совесть хьалха, со цӀена хир ву, телефон дӀаяьккхича а дан хӀума дац. Шу бакъо ерг аша де, ас сайн бакъо ерг ас дийр ду аьлла. Со хьа ма веана, окхуьнга телефон тоьхна, хьажа, соьгара иштта телефон номер хьаяьккхина, телефон дӀаяьккхина хьуна, иштта, иштта ду хьуна аьлла. Хьо хӀетта-хӀетта дӀаэр долуш вара иза важа, цхьа а кхин, хьуна кхин хила хьовзам бац аьлла. Кхин хӀума дац, элира кхо. Цхьа а хӀума дац, хьайна лаахь дӀаала мегар ду хьуна, кхин а ю запись цу тӀехь. Цхьа а проблема яц, ас и ладугӀуьйтур бохуш ву-кх со, собар дела. Сиц. Ас ла ца дугӀуьйтинехь, со хьажа хьаьжжа. Аха. Ас ла ца дугӀуьйтина шуьга. Ас окху сообщени тӀехь ву соьга пурам луш вара соьга, разрешение луш вара соьга къамел дан. Хьовсалаш. Дукхаза олу кхо соьга, личный беседи чохь олу, иштта олу, Мовсар, дӀа маца олу вай, иза дӀаала деза, хӀе, со оцу Ӏедало соьга хоьтту, хьийзаво цара, хьийза важа аьлча а, тӀаккха байъан нах ма буй, кхерам болуш, байа мегаш нах ма буй, тӀаккха иза а ду суна дагахь долуш дац. Иза дӀаалийта сех уьш программа защита свидетелей юкъе бахийта. ТӀаккха уьш цу юкъе бахийтча, со ца тесна ву-кх, уьш кӀелхьарбовр бу-кх аьлла, иза важа аьлла. Мансур, Мовсар, Мансур Стари, Имран Алиев, иза вийра. ХӀара и волчуьнга дӀалешча вара, хӀара и волчу чохь Ӏаш а, цуьнан доттагӀа хилар хӀара, цуьнан чохь постоянно хуьлар хӀара, суна цхьа хӀумаш дуьйцуш дац, шайна гӀо дан хӀоьттина волу, суна цхьа хӀумаш дуьйцуш, сох цхьа прокурор зуда юй аьлла, соьца Инстаграм чохь соьга комментарий яздина, цхьа прокурор зуда, следователь зуда я прокурор яцара, милицехь болх бинера, я следственный комитетехь болх бина йолуш, адвокат болх беш яра иза цхьана хенахь, следственный комитетехь йовзана, со адвокат волуш ас болх бина. Цхьа кабардинчаш, цхьа бригад, банд защищать еш, цу юкъахь волуш хенахь йовзана яра суна иза. ТӀаккха адвокат сий а яьлла, иштта цхьа общение яра тхойшинна, цхьа а кхин хӀума дац тӀаккха. Инстаграм чу цо суна цхьа комментарий яздинийра, ас цунна ответить динийра. Иза тема а йина, хӀорш бара, короче, со цхьана хӀуманна тӀехь лаьцна гӀерташ, со цхьа Ӏедалца боьлху беш публично Инстаграм чохь соьга язйир ма яций, шайн белхалочо. Ну, иштта шай цхьа расследование ярам новкъа дац, кегавича, хьуьйсича баа ду, ладугӀуш верг. Ну, Ӏимран вара и лелош верг. ХӀара тӀаьхьа ваьлла, иштта цхьа информаци гулъеш вара кхара. ТӀаккха дальше хӀинца кхуьнан просто одно из сообщений, где он мне даёт разрешение пока, можно говорить, ша Бельги де ваьлча. Мегаш ду, Аслан, и дукха вайн дуьхьа. Ткъа пока дезаш дерг. Сан эццахь цхьа вукху долийна ца ваьлча, хӀокхахь хӀума дӀадийца а доло суна ца лаьа. Кхо эццахь и долийначул тӀаьхьа, дикий-дика кхо басвала йиш хилча, кху хьайна а юха эццахь хьалавогӀур ву. Я дацахь со меттахь тӀаккха хӀокхахь ахь бохучу эццахь ваха, цхьа а проблема яц, тӀаккха вайна и делар ду. Иштта хӀума ду, Аслан. И праваш чӀогӀа важный ю сан, хӀунда аьлча долу болх буй, сан болх ма бай дӀабаха безаш. Правашца ас болх дӀа ца боьду. Сайн на самом деле дуьхьа сискал яккха езаш ву-кх со доцца аьлча. Цунах чӀогӀа дуьхьа важный ду сайн правашца вахар дуй. 20-й батталлиг запрет яра сайн. 20-го чекхйолу сайн, хьаэца езаш ю сан праваш. Юха полный хьаяха гӀерта уьш, но уьш дӀалур яц ас, уьш хуьйцур ю-кх ас. Иштта цхьацца хӀуманаш ду-кх сан, кхетта хьаьр ду-кх, дечу хӀума хир ду. Уьш ца лахь ас дӀа, сан штраф елла еза ас, штраф уже текх-текх валвала со гӀерта. Ас инзелвенс ю ас йина, приватный инзелвенс, эчух вай хӀойтур ю-кх. КхидӀа хӀума дац. Мегаш ду, Аслан, со хӀинца цхьа мусор яра сан гулъелла дуьхьа, дӀакхуьйсуш меттиг дара, иза дӀакхуьйсуш аравале волу со. Иза занехь ву дуьхьа. ТӀаккха вайшин хадам иштта бу, со пока хьалавахана, цхьа сайн гӀуллакхаца дола даллалц, пока цӀе ца йоккху, долуш долу хьал ас хьайга аьлларг ала мегаш ду, хӀара иштта ву, делахь анонимно аьлла цо аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа, сайн гӀуллакх дола деллачул тӀаьхьа, тӀаккха цӀе а йоккхур вай, вовзуьйтур вай, долуш долу хьал ма-дарра а ду-кх вай. Шуна ма-хаззара, цӀе ма яккхо бохуш дерг, ю, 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 кху и олуш дара, ша эр ду. Сан бакъо ех аьлла дара, Микаилах лаьцна долу гӀуллакх а дуй, Микаил, гӀуллакх суо юкъавахчина хьажа, и Микаила дерг иштта ду аьлла. Хьан пурбанца дуьйцу аьлла. Ша дерг а кхунна хууш а ду, и аьллачул тӀаьхьа хӀинца кху ма багӀар дац, яккха а мегон дийцан, цӀе ма яккха, вуьшта ша белиге дегӀа валлалц. Вуьшта дийца мегон аьлла дийцан ду ша дерг а. Иза Ӏедало и телефон дӀаяьккхинчу хенахь, и шега аьллачу хенахь, цу хенахь юха цхьацца хьийзам, как обычно, цхьа хьийзадора кхо, но уже против вацара кхара, дац уже цу тӀе даьлла лаьттачу хенахь против вацара. Цундела иштта хӀума ду шуна хаийта. И жима яхийла аса сообщение, 45 минут, 45 минут елар вай. Но, как говорится, продолжение следует. Следует. Вай хоуьйтур ду шуна, хӀокху наха лелош дерг, цунна тӀехьа лаьтташ верг Закаев ву я Кадыров ву. ХӀара тоже важный момент ю, вовзуьйтучу хенахь саг вовзийта хаа деза. ХӀокху сага цу хенахь хӀара чӀогӀа ларлуш, и чӀогӀа кхоьруш варара, тӀаккха хьо публичный саг ву бохуш, соьга къамел дора кхо, хьо публичный саг ву, цундела хьоьга шадерг дийца ца ваьхьа, шена юьхь гайта ца лаьа, иза важа бохуш. Кхуьнгара Ӏедало бераш дӀадехара, шен цхьа семейный цхьа проблема а хилла. ТӀаккха и проблема хиллачул тӀаьхьа хӀокхо Кадыровиг орца дийгӀара. Ва орца вала Кадыров, короче, иштта бераш дӀадаьхна шегара туда-сюда. Зуда дӀаяханийра кхуьнан, иштта истори яра цигахь, ирча истори яра. Юха цул тӀаьхьа Ичкери байракх хьала а тоьхна, ас шуна ма гайтара, хӀара сурт ас юха гойту. ХӀара ду и сурт, хӀара ву и саг. Ичкери байракх хьала а тоьхна, хӀара саг охьахиира. Блогер хилла. ХӀокхо хьаьнца а къамелаш йо цу чохь, кадыровцаш балахь, баца, бен дӀа а доцуша, Ичкери байракх а тоьхна, хӀинца чӀогӀа ичкерийца хилла кхунах дац. Цундела со хаам бо вал, хӀара саг мила ву, со цхьана а хӀуманна нахана ямарт тешам бехкаш беш воций, хӀара саг ямарт вуй, тешам бехкий саг вуй, тӀаккха кхо хьалаоьллина йолу байракх Ичкери, и шайга туфта хилара дӀа а довзуьйтуша, иштта хаам бу-кх шуьга массаьрга. Как говорится, продолжение следует. Ма дика йойла, марша Ӏойла.